Құрметті талапкерлер, Талдықорған жоғары политехникалық колледжі сұранысқа ие және келешегі зор мамандықтар бойынша білім алуға шақырады. Сіздердің назарларыңызға біз перспективалы IT саласындағы заманауи міндеттерді шешуге қабілетті жаңа формациядағы мамандарды дайындайтын үздік колледждердің бірін ұсынамыз. Талдықорған жоғары политехникалық колледжі 21-ші ғасырда ең өзекті бағыттар бойынша білім береді. Ақпараттық қауіпсіздік, телекоммуникация саласы және ақпараттық технологиялар, сонымен қатар құрылыс, коммуналдық шаруашылық және кәсіптік оқу мамандықтары. Біздің мекен жайымыз Талдықорған қаласы, Жансүгіров көшесі 226. Политехті таңда, бізбен бірге бол.